Siffror på svenska och oromospråket. Lakkoofsa afaan Swiwiidiniitii Afaan Oromootiin. Hur mår du? Akkam jirtu? Jag hoppas att du mår bra. Baga nagaa taatani. Idag ska vi lära oss siffror på svenska och oromospråket. Har'a lakkoofsa afaan Swiwiidiniitii Afaan Oromootiin baranna. Wow, mycket bra! Heddu gaarii. Let oss börja med siffror på svenska och oromospråket. Lakkoofsa afaan Swiwiidiniitii Afaan Oromootiin haa jalqabnuti. 1, Tokko, 1, tokko, 2, lama, 2, lama, 3, sadi, 3, sadi, 4, afur, 4, afur, 5, shan, 5, shan, 6, ja, 6, ja, 7, torba, 7, torba, 8, saddet, 8, saddet, 9, sagal, 9, sagal, 10, kudhan, 10, kudhan, 11, kudha tokko, 11, kudha tokko, 12, kudha lama, 12, kudha lama, 13, kudha sadi, 13, kudha sadi, 14, kudha afur, 14, kudha afur, 15, kudha shan, 15, kudha shan, 16, kudha ja'a, 16, kudha ja'a, 17, kudha torba, 17, kudha torba, 18, kudha saddeet, 18, kudha saddeet, 19, kudha sagal, 19, kudha sagal, 20, digdama, 20, digdama, 21, digdamii tokko, 21, digdamii tokko, 22, digdamii lama, 22, digdamii lama, 23, digdamii sadi, 23, digdamii sadi, 24, digdamii afuri, 24, digdamii afuri, 25, digdamii shan, 25, digdamii shan, 26, digdamii ja'a, 26, digdamii ja'a, 27, digdamii torba, 27, digdamii torba, 28, digdamii saddeet, 28, digdamii saddeet, 29, digdamii sagal, 29, digdamii sagal, 30, soddoma, 30, soddoma, 40, afurtama, 40, afurtama, 50, shantama, 50, shantama, 60, jaatama, 60, jaatama, 70, torbaatama, 70, torbaatama, 80, saddeettama, 80, saddeettama, 90, sagaltama, 90, sagaltama, 100, dhibba, 100, dhibba, 1000, kuma, 1000, kuma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27, 28, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 1000. Tokko, lama, sadii, afuri, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan, kudha tokko, kudha lama, kudha sadi, kudha afur, kudha shan, kudha ja'a, kudha torba, kudha saddeet, kudha sagal, digdama, digdamii tokko, digdamii lama, digdamii sadi, digdamii afur, digdamii shan, digdamii ja'a, digdamii torba, digdamii saddeet, digdamii sagal, soddoma, afurtama, shantama, jaatama, torbaatama, saddeettama, sagaltama, dhibba, kuma. Nu är vi färdiga för idag. Vi ses. Hejdå. Kanarraaf jenne xumurreerra. Hejdå nageet.